Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula bahagi adam. Ain lah, adam tidak ada itu. Masalah nang kada ada tuh. Hakikatnya nang mangadadakan tu Allah Ta'ala jua. Nah, itu pang takluk masih kudrat iradat pa jua nih. Dipanjang masalah kudrat iradat ini. Jadi adam, tidak ada maksudnya, lain nang Adam, Nabi Adam tu alif manusia mananya. Anak cucu Adam jar kita. Ada ini adam. Maka bahasa Arab ni lain hurufnya, lain artinya. Jadi kita hati-hati, jangan salah nyambat. Sahabat, sahabah, ya, sahabat. Nyata bulat tu kan bisa disambat banyakannya kita kalau cara baca Quran diulah ha kalo. Sahabah. Tulisannya sahabah. Tapi kata kalau kita baca sin baca kada sod, nah, sahabat Rasulullah itulah anu sod. Sod. Kalau sahabah atau sahabat, awan nang di darat, nang di atas awan nang mangadap ngitu, nah, tak ka situ sambatannya. Maulah sahabat Rasulullah ngitu. Sahabat nang bujur so, so. Nyambat sod tu so. Yang pas banar so itu urang nyambat bakso. Ya kalo, bakso. Nah. Kada urang nyambat bakso. Kada bagus. Nah, ya sod hurufnya itu. Han, jadi sahabat itu lah nang bujurnya nyambat sahabat Rasulullah. Jangan sahabat. Lain tu. Baca Fatihah gin nang bujur alha, jangan alha. Nah, sedikit aja. Ha dan ha. Jadi alhamdulillahi rabb. Ro tu tebal, jangan hirap. Makanya orang belajar baca Fatihah. Nah, jangan rasa bujur sorang kalau kada mau belajar, ini nang salah makanya. Rasa bujur aja sudah lo koler anu belajar, kena belajar ditagur urang supan. Nah, ini anu gengsi, tabawa gengsi gitu. Dah mau batakun, itulah nang jadi salawasan kada dapat. Karena indah ditagur urang, indah dipadahakan urang teh. Kena mun indah dipadahakan rendah derajat pada nang madahakan. Nah, ini ya gengsi, ego kaya urang. Tinggi egonya. Kita jangan ada ego-egoan nah. Ini ada pang nang bujur banar. Pasti kita ada salah. Nang urang pintar semuanya batakun, belajar semuanya. Nah, jadi adam tadi, kalau adam sangkar salah paham. Adam maknanya tidak ada itu ampat perkara pula. Terbagi ampat jua. Pertama, adamul makhluqat. Tidak ada yang dijadikan. Makhluqat itu tidak dijadikan. Yang azali. Azali itu artinya pada samir jalan qadim jua azali ngarannya. Kalau orang batasbih artinya azali sambatannya, kada qadim kalau. Jadi ngaran kita itu sudah pada azal jua. Jumadi nih, bahari baluman ada abah ikam gin Jumadi ai, mama ikam. Sudah ikam tu ditakdirkan Tuhan azali ngaran ikam nitu. Sudah ada. Tuhan tu sudah merancang seluruh manusia ini. Nah, ini nah berapakah lagi nang balum diterbitkan badannya badia, sudah ada. Nah, itu artinya azali. Nah, pada azal ya. Menang anu tu pang guru ya, nang batakun mana nang baalih ngaran tu pang. Ini baalih ngaran takdirnya dasar baalih ngaran jua, kena umur sekian nya baalih ngaran. Nya ada pang terjadi kada ada kehendak Allah. Orang banyak kalau baalih ngaran. Ada nah handak kawin dihitung-hitung kada cucuk, baalih ngaran nakunnya badia. Jadi kawa dihitung-hitung lah nasib. Nah, takdir kalau pulang Tuhan menakdirakan sudah kita ini rezeki dan umur dan jodoh dan untung dan ruginya kita ini, jar bahasa Arabnya sa'idun wa syaqiyun. Sa'id beruntung, orang baik, Syaqiyun, orang celaka, cagar neraka tu aja. Sudah, cuma kita berusaha berikhtiar. Nah, jadi masalah ngaran ulun kada maapakan, jadi kada ngaran nang menyugihakan, menyamanakan, kada. Handak hakun dialih, baalih ngaran. Nah, itu bisa mun di tauhid membawa syirik khafi. Jadi syirik itu jadinya. Nah, ngaran kita mempengaruhi. Makanya aku ada nang sering aku kisahkan. Orang kaya akustik pendatang jua, diam badudi, umpat di kampung Rantau Sarawak. Nya asli ulun tu aja baharinya, Rantau Sarawak. Nang ngaran Rantau Sarawak tu mana langgar, anu, gambang langgar ketu aja, ke ilir pada Guru Dirham sampai ke rumah arwah Paji Usni. Jadi Antasan sebagian termasuk Rantau Sarawak, Antasan Ulu. Ya langgar ku tu orang sampai Paritan Riyad itu, anu dina kulu pada Riyad. Ke langgar ku tu bahari lagi belum ada Riyad, belum ada langgar. Ingat kah ikam, Din, di pinggir banyu tu, tu langgar rumah Paji Usni bahari. Nah, ada, cuma bah ada Riyad tu itu kada di anu lagi, diampihi, digabung ke Riyad aja. Nah, jadi itu asalnya orang situ, orang langgar kaya aku tu orang Rantau Sarawak, asalnya di situ masuk gelambang Rantau Sarawak. Nya banyak perantauan datangan situ aja. Nah, jadi orang tadi pendatang ngarannya diam di saya. Itu betakun di manakah kalau pengalahian laki bini jar. Rajin bakalahi pang, tani pang jua bakalahi. Lalu bangalih ngaran. Koler kalau nyambat, kalau pina ada nang tahu kena disambatnya nyawa anu-anu jar guru jar kan kena aku nang menceritakan orang, jadi aku kada usah nyambat. Bangara, baalih. Malah sarak wahini pas sudah baalih ngaran. Nah, orang sudah tuha baalih ngaran, orang kada nyambat ngaran dudi, ngaran dahulu jua sudah patuh. Nah, orang patuh aja ulun ni baalih ngaran, apa perannya? Mahpud. Junaid ke orangnya. Kan orang nyambat Mahpud atau Junaid tadi pang. Ngaran asal jua. Yang inya mintu jua. Sarak malah ini. Maka anu mate nang bini cantik, nya lawas lah balum orang-orang anum. Hanyar banakan dua, diambil urang. Bah, nyesalnya jaku itu. Bini bagus, sayang banar pulang bini lawan laki nih. Sorang nang kada bisa lawan bini mana anu nyantuni. Maka kan orang lah kawin tu jar mubasyarah bil ma'ruf tu kalau janji mempergauli dengan baik tu kalau bini. Nah, seorang nang macam-macam ni kada baik. Nah, jadi itu jadi ngaran kan orang bisa membangati dialih. Padahal nang nyuruh alih tu kira-kira kadanya orang sembarangan. Tapi ya tu orang nang kisah alim banar jua. Mulai sarak, babini pulang, sarak jua pulang. Nah, mucai kalau hidupnya. Oke, karena itu amuh. Dunia yang amuh karena rumah tasandakan, sedang lah rumah disandakan. Urang nang guringnya sekali, seorang bermalam di rumah situ. Nah, kada mucai banar lah. Rumah disandakan, seorang umpat guring di rumah nang disandai seorang disandakan itu. Nah, jadi mun aku kisahkan tu kan, ini tahu ikam kan sampaiakan, aku yang boleh cerita tadi kan, supan inya, sarik ya aku, kaya itulah guru membaca aja, ceritakan orang. Nah, cuma ini fakta, supaya fakta bahwa ngaran itu tidak mempengaruhi. Lah, tidak mempengaruhi. Nah, jadi nang jadi orang baalih ngaran itu dasar azalnya baalih ngaran jua ba dia. Itu hakun baalih ngaran. Dipangaruhi orang nang bakisah bisa menghitung-hitung macam-macam tadi itu pang. Lalu inya hakun baalih. Mun ulun kada, kada hakun. Kada hakun baalih, disuruh baalih, kada hakun ulun. Yang azali, yaitu tiada takluk tadi. Anu, kudrat iradat dengan dia, dengan yang sudah azali tadi, sudah tetap yang itu. Oleh kudrat dan iradat kada takluk ke situ, hanya sudah ditetapkan pada azal. Nah, dengan ittifaq ulama, artinya sebunyaan bertaan ulama madahakan arti ittifaq, itulah sama lawan kajian kita membaca hadis cuma di muttafaqun alaih. Jadi kalau apa artinya sepakat Alaih nang kalau di hadis ngitu, nang Riyadus Shalihin tu rajin jemaah dia sepakat Imam Bukhari, Imam Muslim, artinya meriwayatkan hadis tu sama, tias hadis sahih, betul tak? Nah. Karena bahwasanya bukan mungkin dan sungguhnya ia wajib. Nang sudah ditetapkan oleh azal itu kada bisa anu lagi kan. Nang ngaran azal kita tetapkan kada berubah lagi, makanya aku, mun aku pang manyaring-nyaring pendapatku di tauhid dan di fikih, urang maubah kelamin itu murtad. Nah, ya kita ni Pak Ji sudah azali laki-laki. Dirubah Pak Ji, nya benang ada tadangar tu di TV, laki-laki menjadi bini-bini, ya kalo? Tahu mun diambil bini maulah beranak, rahimnya di mana? Ada aja nang ambil bini jar, sama gobloknya. Nang tahu aja tuh laki-laki diulah bini-bini. Ada aja nang ambil bini. Ya kalau urang nang kurang akal, nang marasai ya kalau lah nang ulahan gitu nya apa aja ya. Yang lakian dibuang ujungnya gitu nah. Jar kasihan dilatak, dibelah ya kira-kira. Lalu ading silap. Lamun babini laki-laki, bini-bini handak jadi laki-laki, di mana kulihan nang sabuting itu, di mana cari kepala walut tadi ditatak. Nah, itu nya kadada dari kisah, mun lakian kawa jadi bini-bini, babuangin nang babuting yang itu nah. Nya kada mati ditatak tu aja. Apalagi anu dokter kan anunya, ada caranya inya. Anu dibelah itunya. Jadi ya sama gitu binian. Tapi lain jua, kira dia lainnya kada ada, ya Allah. Cuma ada anak itu nah hakun. Bapandir pintar, cuma kada usah dilawan, inya pintar pada bapandir. Nah, padahal mun aku hukumkan tu murtad, merubah takdir Tuhan. Kada redho dengan takdir Tuhan itu murtad. Orang redho dengan takdir Tuhan, apapun yang ditakdirkan Tuhan redho. Nah, itu kita di tauhid lah. Makanya ini tauhid. Jangan sampai menyangkal. Cuma kita bisa berusaha berikhtiar, nang dibolehkan jua usaha ikhtiarnya apa dia. Nah, usaha berikhtiar, jangan mengharap di takdir melulu. Mah susah takdir Tuhan. Jangan sangkal sarik lawan Tuhan. Kenapa pian jadi di TV kalau itu sandiwara aja, pian susahkan ulun, kada adil pian. Wah, itu kan menyariki Tuhan. Si anu pian sugihakan, ulun kada. Kada boleh, itu sudah ketentuan Tuhan. Ada aja lagi di TV pang, sandiwara. Apa jar? Ulun kada senang ai, bahai baabah pian, kuitan pian ni, hidup pian miskin. Tajun kisahnya lari. Nah, dimapa nang itu? Mak, tapi ada kenyataan nang itu, Tuhan kada redho lawan kuitan. Nasib susah. Siapa ada nang handak susah? Siapa ada handak diari garing? Cuma sudah ingat takdir Tuhan. Dunia ini adalah tempat ujian. Akhirat kena kita bila mensyukuri ja nikmat Allah atau sabar dengan apanya di musibah tadi, pajian kada senang kita. Surga balasannya. Kalau sudah surga, ayo terserah kita, kehendak kita apa saja kita kawa. Apa nang kita kehendaki kalau surga? Dunia ini kan tempat ujian. Sudah ada diuji dengan kekayaan, ada nang kasusahan, diuji dengan kesehatan, diuji dengan garing, diuji dengan apa, loyo, diuji dengan gagah perkasa, diuji dengan kecantikan, diuji dengan dengol kah. Barang aja kaya karmuhul jar kisah, karmuhul jar kabar kisah bahari. Nah, kisahnya orang tu pina cebol lucu. Kada apa-apa di dunia sementara. Hanya paling lawas kita hidup 60 tahun, 70 tahun. Akhirat kena untuk selamanya. Biar kita nang kaya apa kah, asa syukur ja. Sekehendak kita kalau di sana apa dia handak ganteng kaya apa. Kita mana kalau sudah berubah, berubah bentuk kawa di sana. Wajah kawa berubah apa dia. Lima kali sehari kah? Kawa mun handak. Nah, itu ingat nitu, kaya di dunia ini ujian. La yabqa minad dunya jar Nabi illa bala'un wa fitnatun. Tidak tinggal dunia ini melainkan bala dan ujian. Sudah disabdakan Nabi nitu. Nah, jadi yang penting kita menerima apa yang ditakdirkan Tuhan, redho. Dengan redho itulah pahalanya luar biasa. Redho. Apalagi kita anu mate dasar di antara bini-bini lagi dasar tabagus laki-laki, ngapa jadi dirubah bini-bini? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalakian itu di atas pada kaum perempuan. Dengan apa? Bisababi, dengan bahasa Arabnya, nafkah. Kan lakian nang maungkusi bini. Kita handak maungkosi bini banyak, nah itu kelebihan lakian. Dan lakian kada pernah haid. Jadi ibadah, kalau handak ibadah, pol. Aku aja sampai wahini kada pernah haid, Mat ai. Jadi puasa aku kada pernah kada puasa karena kada pernah haid di bulan puasa. Nah, kada bulan puasa itu jua. Yang binian sebaik apa jua binian bilanya haid, kada sumbahyang, kada puasa, kada kawa nyumbah, kada kawa baca Quran. Nah, bila ya kan urang haid baca Quran boleh aja, lain rel kita ngitu yang diumpati. Urang rel lain gitu ya, kalau ajarnya boleh aja. Nah, kita kada perlu bersurah, nyawa-nyawa unda-unda. Ini ada nang lain kayak itu, lain rel kita gitu, jar kasih ya, jangan diumpati. Cuma mun bepander kalah kita, inya bisa banar bepander, pander nang memutar balik. Nyawa-nyawa unda-unda mintu aja. Nah, jadi mun sudah nang pada azali, kada usah ya, kayak kita laki-laki nih, cuma oleh kada dirubah-rubah lagi. Bebinian redo lah jadi bini-bini. Kalau nyesal ya ketahuan aja baik laki-laki aja, nyaman unda mencari ke hulu ke ilir, ke laut ke darat, mencari, milih jar. Kan mun sekira redo tu pandang labihnya, bebinian nyamannya asa redo. Bebinian nih ya nang mendangar sebarang menyubarang, hulu ilir, laut darat, atas bawah aja kada. Artinya bebinian tuh hendak hidup bahagia, redo apa yang takdirkan Tuhan tadi. Sudah suami ada, suami nang bertanggung jawab mengongkosi kita. Hidup ni sementara, ingatakan. Asal kawa makan pagi sore, tulak saruan kawa diusir urang, pakaian sementara. Redoi apa yang ada sudah didapat laki rezeki. Hidup hanya sementara aja. Bahagia hidup, lamun anak kada mayunya, dunia ini sejarah nang di atas, dak ada cukupnya. Nang urang pajabat tinggi di Jakarta itu kena begawi di pusat jar. Ada kita ini begawi di ujung kaki aja kalau di ujung batis. Urang petugas pusat, kada sedikit gajinya. Korupsi nang banyak buhan mana? Buhan situ, nya parak lawan gudang duit situ. Kan, mayulah. Mun kita mikir-mikir gaji seitu kada kehabisan duit. Kada kehabisan maksudnya. Nah, cuma itu tadi. Ini ada mayunya dunia ini nah. Nah, nyaman banar mun menjadi bini-bini nih, bisa menyukuri mana untungnya unda bisi laki, laki pulang sayang lawan unda, maongkosi, berapakah dijadi-jadikan yang itu aja ya. Nang dapat laki tuh dijadi-jadikan, dimayu-mayuakan, pahadangan hidup, kawa tadi makan pagi sore, pakaian kawa saruan kada diusir urang, kawa sumbahyang kalima waktunya, bahagia sudah, napa lagi nang dicari? Handak gulung langit lah. Nah, dada mayunya mun handak malihat di dunia itu. Inya setan lawan iblis lawan nafsu udah cukupnya itu. Nah, itu panang. Makanya bebinian ni jakanya badadangar rajin-rajin. Ini bakal jauh cangkal lah man. Bamubil-mubil rami pang. Apalagi melalui pasar singgahan di warung makan sutu. Gaduh-gaduh. Laki kalamai, lucut mencariakan duit. Tulak kena bamobil. Anu ini kapingkutan motor kalau nah, Mat. Ini sambil pamer, nah aja bakacak. Gelang amas sampai ke sini. Nah, bakacak di anu pingkutan mobil taksi kota nih. Apa aja? Dapat napa ding gitu? Menurut ilmu gitu, pakaian nah hanyar nukar, hanyar hari semalam. Nampaiakan gitu lihat. Parak tuh napa ada jar kada ada kisah nang itu han. Ya kada karena Allah. Parinnya jua pang itu kalau ada nang kaya itu. Datang ke situ kalinya matena jar. Ini habar nang ke situ jua pang. Ngantuk. Iya. Lagi balum baca gurunya, bab omong, tadapat kawan baomong. Maaflah babinian nang tanta mintu. Jadi nang kini artinya kita pembersihan hati. Dirobah, jangan kaya itu. Nang bagus tu nang jauh ditulaki, nang parak lebih lagi. Itu ya. Itu nang bujur, nang orsenel apa ya. Ini nang parak kada menulaki. Nang jauh, bah, kada ketinggalan. Ya, bawa mobil tadi, Bang, minta duit kaya laki banyak, san sanggup kena singgah ke warung. Nah, pamer ke baju pulang nah, lawan galang amas nah. Keroncongan nah, barancak-rancak sama angkat tangan. Ya, krengeng, krengeng, ya. Mati tangangam. Laki, Babini galang amas, urang makanya uyuhnya mampamarilakan dah. Napa nampaikan? Dunia, makanya urang nyambat meninggal dunia. Kalau urang mati itu mah teh, kita kah, siapa kah sama aja. Maka jangan terlalu cinta dunia. Artinya jangan sampai kita mengalahkan ibadah daripada memilih dunia. Bila kita mati, detik ini aku mati, kita mati, detik kedua harta kita milik ahli waris. Ahli waris itu kadang bini laki mun bini anak, marina, nya kadang nang anak. Marina bisa asbah lo. Nah, sapupu bisa jua mawaris sapupu. Padahal sapupu ngitu rajin berantem aja. Bisa jadi waris, ahli warisnya berarti sepupunya kadada nang taparak lah. Gin sepupu sekali bisa bawarisan. Nah, itu aku menyadarkan dunia, terutama aku jua, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nah, itu telah. Nah. Ya, jadi perlu kita badangar ini, itu dah, karena kita semua mati, kita deh. Jadi mun dunia ini nang handak hidup bahagia laki-laki, bini-bini, apalagi binian tadi, mun sudah laki ada maungkusi sayang, syukuri nikmat nang kulihan itu. Apalagi mun bagawi wahini bagi bangunan, dibari urang paling kada upah bangunan urang bangunan 100 ribu, mah cukup banar. Mun ikam tahu, aku indah bakisah supan. Berapa honor pian maajar, Guru? Kada nambahiakan jua, kada usah kalu padah lo. Nambahiakan lah. Nah, tapi berkatnya nang dicari. Berkatnya. Ini banihku ada Kai Anang dobelek, Kai Gani dobelek, adalah aku bahuma, iya berkat ngarannya. Kena aja anu nangnya simpaniakan aja dulu. Nah. Iya. Kena bahan ada bawa baras aja, bawa waluh, nggak apa-apa kah? Nah, iya berkat ngarannya. Syukuri ada ini, jangan cari nang kadada. Nah, itu terus terang aja tuh, pada nang fakta kalau kita fakta ini. Sian aja bang, ini di aman mana bawakan ngapa kah, bawakan ngapa kah. Cuma ada aja kena upahnya mana di akhirat. Akhirat juga bang. Sen tabungan akhirat. Kan tu bujur lah. Jadi syukuri nang ada ini aja kita. La in syakartum la azidannakum, tetap apa itu sudah janji Tuhan. Jika kamu mensyukuri, Anda tambah nikmat tadi, bahagianya Pak Haji. Nah, nyamannya bebinian mun yang kaya itu laki. Ini rajin nang jadi macam-macam dahulu, Pak Haji, rasa kada mayu ja, kada mayu ja itu. Apalagi ingat sudah tuha, berarti parak jua lawan kubur, nah, tinggal kena urang jua ampunnya. Nah, handak manfaatkan harta itulah lagi hidup ni mambariakan Pak Haji, lagi hidup. Nah, diwaris tadi jangan sangkal jua pang lah kita diwaris urang harta, sudah aturan Tuhan, ulah waris bapahala jua mana. Cuma kada sama lawan pahala kita nang lagi kita hidup bariakan. Jadi ya, 10 kali lipat nang kita lagi hidup ni pada nitu, bahkan lebih. Nah, lain, bujur jadi waris urang tua pahala aja. Jangan sangkal ya, waris urang tu. Cuma kada sama lawan kita mambariakannya teh. Ikam tu teh mana nu bariakan. Barang siapa kah mana kah, mana asa ada jua. Kena mun ikam mati, habis ahli warisnya ampunnya. Nang kita bariakan tu langsung ditransfer Allah Ta'ala pahalanya atau duitnya ke dunia, duit ke surga mahadangi kita. Han kada ngalih membawa kita, ini sudah badahulu ke sana mahadangi untuk kehidupan kita di sana. Nah, itu bujur. Nah, dia transfer lagi. Ya lagi orang urusan di bank tuh transfer ngarannya kan masuk. Ngambil di ATM aja itu kan, ATM, ATM bila handak datang. Jadi di sana, di sana nah nyamannya. Nah, ini tadi kisah kudrat iradat kada takluk kepada nang sudah ditentukan Tuhan pada azal. Kada takluknya, sudah ditetapkan. Kedua, adamnya pada barang yang senantiasa dahulu daripada wujudnya, maka takluk keduanya dengan dia, artinya bahwasanya di dalam ganggaman kudrat, artinya tasarah kudrat Allah Ta'ala handak diadakan, diadakan, kada, kada, mintu ta. Jika dikehendakinya di apa itu? Dikakalkan dia, mintu tu bacaannya. Dikakalkan selawasan kadada, terserah Tuhan. Itu aja, dikakalkan dia artinya. Dan jika dikehendakinya dihilangkan dia, terserah Tuhan jua pulang. Nah, itu terserah Tuhan nang balum nang ada-ada bandanya nih. Nah, maka dijadikan wujud yang baharu pada tempatnya. Terserah Tuhan, handak diadakan sini diadakan, kada-kada. Jar ulun nih, apakah dikehendaki Tuhan nang lagi kadada wahini, babini dua atau kada kah salawasan? Nah, terserah Tuhan itu, kita kada tahu urusan Tuhan. Nah, apakah kena ulun bisa babini dua atau nang kada? Nang mudahan tu, Din ai, kita jangan ditakdirkan, aku berdoa jangan ditakdirkan, semua yang terjadi kan takdir Allah. Nang kada bulih mudahan bajinah, membunuh urang, nah, naudzubillah, mudahan jangan terjadi bagi ulun nang kaya itu. Nah, membunuh urang kan dosa besar, atau bajinah, ujar. Nah, itu dosanya besar banar lah. Urang bunuh urang itu, apalagi dibunuh urang tu, bilang hampir wajib masuk neraka jahanam. Nah, ini berat banar lah. Urang membunuh urang Islam. Jadi, jangan ada niat handak membunuh urang. Mun aku pikiran nang sadar, aku rela aku yang dibunuh urang daripada aku yang membunuh urang. Kalau kita dibunuh urang, inya kan bayar di sana. Kita bunuh urang, kenapa minta redha? Sudah tu janjikan Tuhan neraka jahanam sudah menghadang kita. Nang keluarganya tu aturannya kisah membunuh lah, jadi makanya jangan ada kita hati handak bunuh membunuh. Nah, handak dibunuh tu handak kafir nang anu kita jua, anu urang agama kita apa dia, anu keluarganya tu memaafakan mana dua kita ahli warisnya, tetap wajib bayar fidyahnya atau diatnya kita 100 ekor onta. Berapa seekor nga, Din? Tetap diwajib tuntut ninhu karena nilai manusia larang banar hamba Allah Ta'ala mukmin inilah. Nang dimaafkannya tu, mun kada dimaafkannya, iya kisas, dibunuh jua inya. Tapi nang bunuh tu sudah melalui sidang pemerintah. Nah, dibunuh jua urang bunuh urang Islam tu. Dan itu belum tentu lagi lepas siksa neraka nang sah masuk neraka jahanam tadi. Nah, ini berat. Jadi berat banar urang bunuh urang tu dosanya lah. Biar katahuan kah kada katahuan kah, wahini nyaman aja nang bunuh urang aja. Sasalah sajuta gin mati urang, upahakan lawan preman kada tapi bacari ngitu. Inya rasa jago. Padahkan faktanya urang itu, atau bulik-bulik ke mana sidin, jaganya. Nyaman nang bunuh urang. Tapi tetap sama lawan kita dosa bunuhnya. Bujur di dunia kalau kita beliung. Akhirat nampak aja kameranya ada, CCTV Tuhan di mana aja ada. Tetap kamera itu lah. Atau di perang mayanya kah, dipulunginya kan, macam-macam ini tuh, tetap inya hukum membunuhnya. Itu aja. Jangan ada niat nang kaya itu kita urang Islam lah. Ketiga adamnya kemudian daripada wujudnya, artinya ada dulu, hanyar diadakan Tuhan. Nah, bisa itu seperti kita kena mati. Nah, asalnya ada lalu ditiadakan. Takluk keduanya dengan dia, keduanya itu keduanya kudrat iradat. Asalnya ada ditiadakan Tuhan tu nyata aja sudah ngitulah. Nah, takluk kudrat iradat, mun kudrat iradat kada takluk, kada kawa dada, ada mau kadadanya. Keduanya, maksudnya takluknya nih kudrat iradat dengan dia. Keempat, adam al-mumkinat, segala nang mungkin aja tiadanya tadi. Yang diketahui Allah bahwasanya bahwa tiada dijadikan seperti iman Abu Jahal, kan kada ditakdirkan Tuhan kada beriman Abu Jahal sampai wahini, dan dah harapan lagi bila sudah mati, jangan mati, maka diterima iman kita, taubat kita, inggan sini ja nah, maka roh kita nah sudah ke bawah kada baroh lagi, inggan hulkum ni ja ke atas. Ya, nah kijip-kijip mata aja lagi tu urang nang mati tu aja, situ pada inya batobat atau masuk Islam kada diterima lagi. Kisahnya Firaun tu timbul nang kedua ngitu, bah timbul beiman. Nah, beiman aku dengan Tuhannya Musa, jar, dan Harun. Sama aja lawan beiman lawan Allah Ta'ala jua, cuma sambatannya kaitu, inya beimannya, aku beriman dengan Tuhannya Musa dan Harun. Lalu Tuhan disumpal Jibril muntungnya lawan buih laut. Berak-berak. Wahini baru nya handak beiman, tuk nyakiti Nabi Musa. Nah, kada diterima imannya. Sudah di sini, sudah timbul nang kedua ngitu. Munnya urang lamas tu aja timbul kedua, tinggalam tu, kada ada harapan timbul lagi. Jadi nang dihadang urang mun anyar lama sekalinya timbul kena. Munnya timbul nang pertama itu diangkat, kawa aja di anu, salamatakan, disungsang tikin parutnya. Ujar kaitu mang kalu ai adalah tadapat disungsang di balik batisnya mun kita kawa, munnya nang halus kan waja. Nah, parut belakangnya ke belakang kita jua dianu-anukan itu. Ini keluaran di muntung di hidungnya banyunya. Itu penjajar dia. Lamunnya tinggalam pulang, nah sudah nang kedua itu siapa jadi. Tapi kalau Firaun karena ngaku Tuhan, Tuhan menampaikan, nah Tuhan lah minta birangkang ini gabung parut. Sampai gue ini diangkat urang, kenapa kan diberikan wahyu atau ilham oleh buhan orang Mesir itu rupanya diabadikannya sampai ini ada di Mesir. Anunya sapat karingnya modelnya di Mesir, sapat karingnya Firaun. Mun aku melihat gambar di TV itu, hirang manis kaya kita ini jua kalunya kan jadi sapat karing pang ya, kalau sudah lawas banar kalau tuh. Firaun tuh. Ikam handak melihat nang aneh-aneh itu bulan puasa, kira-kira jam 7 jam 8 RCTI. Nang aneh-aneh di dunia riwayat Islam tuh sampaiakannya. Nah, ada situ pedang Sidna Ali nang ngaran Zulfikar kah sampaiakannya anu. Lain-lain sehari-sehari 30 hari itu. Mandak. Cuma waktu jam itu nyaman-nyamannya tidur. Ya kalau rame, rame jam rajin bulan puasa jam berapa bangunnya? Ini ada nang jam 2 siang hanyar bangun. Malam diulahnya siang, siang diulahnya malam. Nah, karena urang tetap ya malam-malam jua, siang-siang jua. Kada bagaduh nang kaya itu. Jadi subuhnya jam 2 siang. Enakan bulan puasa nang kaya itu. Cuma baik jua ya puasa pulang. Cuma aturannya jangan kaya itu, salah jua, itu masih salah jua. Kada pas jua lagi lah. Nah, tadi Abu Jahal tu ditakdirkan Tuhan selamanya kada beiman. Jadi seandainya inya beiman, wahini tuh di sana nyata inya beiman. Di akhirat tu kada lagi nang kada percaya baja lawan habar di agama kita ini, percaya berataan lawan Allah, Nabi Muhammad, kisah surga, kisah neraka, cuma kada diasi lagi imannya, percayanya. Nah, kepercayaan ini kada diasi lagi. Selama hidup ni aja lagi roh jua belum sampai ke sini nah. Handak beiman atau handak batobat dah, dosa-dosa kada lagi. Nah, jadi ya, kada lagi urang sana jatuhnya kafir. Kafir di sana, cuma kada diasi Islamnya atau imannya mun sudah di dalam kubur atau di akhirat. Oleh keduanya tadi, Abu Jahal tadi ditakdirkan sudah kafir selamanya. Takluk oleh keduanya, kudrat iradat maksudnya dengan dia, dengan kita tilik, pandang artinya atau pikirkan kepada zatnya, dan mustahil jatuhnya itu arid artinya mendatang itu tiada menafikan imkan nuzat. Imkan nuzat itu artinya mungkin itu zat. Nah, yakni dapat pada zatnya. Inilah kaul yang sahih. Kaul itu pendapat. Makanya kita dini menyambat rajin urang baruhan nang setahun itu kaul. Kaul itu pendapat atau perkataan nang bujur haul, bahaulan. Kada mun bakaulan. Cuma baik jua nya nyambat bisa mirip-mirip barang. Nah, mirip banar aja. Sudahkah bakaul jar? Iya. Bagurdah. Bagurdahan. Nang bujur burdah. Cuma iyalah kita sepaham aja tadi bang. Nyambat johor ke urang bahari lohor. Sudah ka lohor jar. Kata qil, artinya sebagian pendapat ulama mengatakan tidak takluk keduanya, dua kudrat iradat dengan dia tilik kepada takluk ilmu Allah. Hubungan takluk-takluk itulah dengan ketiadaan jatuhnya dan dihimpunkan antara dua kaul, dua pendapat ini atas yang muktamad, artinya nang diperpagangi muktamadnya dikatakan takluk suluhi ngarannya. Suluhi itu bagus. Lawannya kena tanjisi. Nah, takluk tanjisi. Suluhi itu artinya nang bagus, sudah ditakdirkan begitu li bahari, ya, suluhil kadim, artinya bahari itu mula asalan. Ya, mirip aja lawan anu tadi, kalau qadim tu lawan azali. Dan kata qil tiada tanjisi. Tanjisi itu kita ini waktu dijadikan asalnya ditakdirkan lagi belum ada apa aja. Itu ngarannya suluhi qadim. Tak diadakan tanjisi ngarannya, artinya apa ngarannya, melangsungkan, menjadikan yang ini nah. Jadi kita sudah adanya ini jadi tanjisi ngarannya. Nah, kita sudah ada kalau cagar mati paja ini nah. Lagi anu suluhi qadim tu bahapa-hapakah ini. Pas kita matinya tanjisinya ngarannya, tanjisi hadis ngarannya, pelaksanaannya ya kan itu. Tanjisi yang hadis ya, baru pelaksanaan. Maka adalah bagi kudrat itu dua takluk jua, ya suluh qadim dan anu tadi tanjisi hadis. Pertama ngarannya takluk suluhi qadim, suluhi qadim itu artinya bagus pada mulai awal bahari jua. Artinya bahwasanya ia pada azal itu zatnya kaya itu patut tuh lah. Ya, kabur tulisannya. Patut bagus, ya suluhi tadi bagus karena arti suluhi patut bagi mengadakan dan mengadamkannya. Nah, itu artinya mulai dahulu direncana sidin. Kedua, tanjisi hadis, ya melaksanakannya yang sudah direncana sidin dahulu. Dan yaitu keluar mumkinat, artinya keluar itu mengadakannya, asalnya kadada lo keluar, kita nih keluarkan, asalnya kadada lo ada, keluar ngarannya di kadada daripada kudrat, daripada kadar, seperti menghidupkan dan mematikan dan menjadikan dan memberi rezeki dan lainnya. Nah, kadada lo dapat rezeki itu yang ngarannya itu tanjizi hadis. Maka makna iradat itu tak telah terdahulu sebutannya sudah kalau semalam. Arti iradat, ya Tuhan menghendakinya. Sifat yata'atta biha takhsisil mumkinati bi ba'di ma yajuzu alaiha. Dengan situ gitu dulu. Kena pulang nang. Sifatun yata'atta biha takhsisu kalau bujur anunya, barisnya anu cuma ini. Takhsisul mumkinati bi ba'di ma yajuzu alaiha. Itu arti kudrat tadilah. Berarti iradat. Nah, mudah-mudahan dengan kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita, dan kita dimatikan mati beriman, dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, ya rabbana wa aslih lana. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tushbarakat jami'ana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.